Aro ripengrang, na·simang sakantikon ia video gitalna changsate rimchaksotaia ripengrang. Indakemna ripengrang da·alni video ian ong·gen. An·ching display-ni gimin an·ching golpoanggen mo ian, maming application-ni aro maming apps-rangni gimin ba apps-rangni gimin skiani video ong·jaia ripengrang iarangde. Ian uiatani video-san ong·aigen ripengrang ne. Indakemna ripengrang, an·ching joljol an·ching main topic-ona re·bana mo. Ian an·ching mai dakana, phone an·ching nosto ong·genchim ong·ode ba display, main-de ian display-ni gimin anga agana am·enga ripengrang ne. Display-ni gimin anga agana am·enga, maina an·chingko mechanic-rang ba dokanrang ba service-rang, service center-rangode mo, dokan dakgiparangde an·chingkode togiaia ripengrang ne. An·ching display nosto ong·jokon, display bi·jokon an·ching dokanchi direct iange an·chingde teknakte iange ripengrang mo, check-ba ka·ja, mai dakja mo. Nosto ong·jok, be·jok, nikjajok, chikba chikjajok nima an·chingde mai dakana, direct change ka·na dokanchi ba bajalchi an·ching change ka·na anggen mo mechanic-rangchi. Indakemna mechanic-rangde 4000, 5000-ni kosak, 4000, 5000 dake agangen mo. Ta daroni, touch plate-rangnikode dam rake agana mo. 3000-na, 4000-na, 5000-na. Sanabade haida 5000, 6000-rangba sakobarangde tol·engnaba donga, tol·emona tekatengnaba donga mo original-ni ming. Bang·bata mechanic-rangan tol·a ripengrang ne, angkoba tol·a, skango angaba indake tol·emona, duplicate display-ko angaba dam rake 3000-na tekbara mo. Ian duplicate-sa, jasarang jakkal man·gijan, nosto ong·pilaia, aro skatangan nosto ong·aia mo. Uan dakgiparangni an·ching naljokna gita nanga ripengrang, an·tangtangan ma·sina nanga, an·tangtangan an·chingde gimikkon check ka·chengna man·aia ripengrang ne. Indiba bang·bata manderangan check ka·gija, mai daka, display nosto ong·jokode, bi·jokode, iangare direct change ka·aia mo. Aro an·chingde original-ni display-koba ma·sija. Original display mai dakgipa, aro original display-ara baita nanggen, baita tangka nanggen, baita rupees nanggen, iakoba an·chingde check ka·ja, negen direct baita, ia display bi·jok, indakgipa phone, ba Redmi, Vivo, Realme, nima an·chingde aganeming ia display-ko baita nanggen, nima an·chingde tekaia mo, 4000 ong·ode 4000, ba 5000 ong·ode 5000 an·chingde 500-rangde komiatbora, nima an·chingde 500-rangsan komiate tekbaia mo, uchide baitan lap cha·rikenga mo, dokanrangde, dokan nokgipade, ba tariatgipade. Nima uan dakgipa an·ching naljokna gita nanga ne. Iako an·ching an·tangtangan nina man·a. Dokandarangde bang·batan togiaia. Display original-kon dita nanggen, niming. Haida original-kode nangbebenaba donga mo. Original-kode nangbebenaba donga, indiba nang·nade original-ko tekjawa ne. LCD donga, duplicate LCD donga. Duplicate-kosan anga tekatgen. 3000-ni display-ko nang·na agangen, bisong tekatgen, 1100-ni, 1500-ni display-ko teke nang·nade on·ataigen. Ian original niming, nari tekakode nikjawa mo, ua janggilchi, ua ki·sangchi, maiba kamchi mi ranga dakemina tekeming on·ataigen bisongde mo. Indakemna ian dakgiparangni an·chingara jokna gita nanga ne, uako an·chingde maiaka, iako an·chingara banoniko original price-koda nina nanga. Na·song online shopping ka·gipao, na·songni online shopping ka·gipao nina gita man·a ripengrang ne, battery-ba ong·bo, display-ba ong·bo, je part-ni, je mobile-ni part-koba na·a nimingna, price-ko, original price-ko niming iange tekna man·aia ripengrang, ditasan nangaide, ditasan nangaia, na·a indakpile tol·e ine agana am·gen. Aro na·a nangade an·tangba order ka·emina, kali tekani mangmangko tangka on·eming, mechanic-rangchi ra·ange tekatna gita man·gen ripengrang ne. Indakemna original display-ni rate-rangko nina, aro rupees-rangko nina, battery baita nanga, display baita nanga, mai mobile-ni baita baita nanga, original price-rangko an·ching nianggen ripengrang mo. Indakemna anga iarangni gimin dikdiksa golpoe roatna ba agane roatna nangtasa, mesokatnanisa na·songna ia video-ko ra·baenga ripengrang ne. Indakemna an·ching phone screen-o niangna mo, baita rate donga, baita original display-rang, battery-rangara baita man·a. Iarangko an·ching da·o niangna ripengrang ne. Hai an·ching da·ode phone screen-chi an·ching niangskana. Indakemna ripengrang da·ode anga phone screen-chi i·bajok ripengrang ne. Da·ode angko nikjoka, maina anga camera-ba dongja, mobile-chi anga shoot ka·aia. Mobile-chi shoot ka·ani gimin anga da·ode indakesa mesokatna man·aigenok ripengrang ne. Indakemna na·song phone display aro phone battery-rangko original price-ko ninakode na·song na·songni shopping ka·gipa Amazon, Flipkart iarango nina gita man·gen ripengrang ne. Ba Google-rangoba search ka·e nina gita man·gen. Indakemna na·songna da·o anga Amazon-o mesokatgen ripengrang ne. Na·song Amazon-ko open ka·bo. Amazon-ko download ka·bo. Maina Amazon, Flipkart-osa brand new brand-rangkode man·a ripengrang ne. Ia Meesho habijabi maiba dakgiparangode man·ja ne. Iarangkode jakpa jakkalnabe, iarangde namja bostuba. Indakemna da·o anga na·songna search ka·e mesokatgen. Redmi-ni display-ko anga search ka·e mesokatgen ripengrang ne. Baita rate donga. Ia, indake search ka·bo. Redmi display original niming search ka·bo ripengrang ne. Unigimin iano nakatbajok ripengrang iano original. Ia Redmi 8, Redmi 8 ba 8A. Ia 8-naba cholia, degimina 8A-naba choligen apsan mo. Iani damara baita ong·jok, ia nikenga na·song 2399 ne. Ian 2400 ong·gnok. Iako na·song dokanchi tekna i·angkode mai dake agangen, maibarangde, mechanic-rangde, 3000. Komegipan 3000-de agantelaigen ne, ba 3500-de agantelaigen bisongde. Iako tekna gita. Demna na·song ian dake an·tangtangan check ka·emna i·angemna aganbo ba mesokbo bisongnaba ne. Original display-kon dake nangaiode na·a mai dake 3000, 4000 aganenga inemna na·song agana man·gen ripengrang, jena man·aigen ripengrang ne. Nena mingsa idea-ko na·songna atgen. Na·song iako na·song an·tangtangba order ka·eba re·angemna, mechanic-chi i·angemna na·song tekna gita man·aigen ripengrang ne. Kali tekani mamangko tangka on·baibo ripengrang ne. Tekanide baita tangka nanggen mo, 100 ba 200 nang·ni bisong maike ra·a mo, 100, 200, batbeoba 200-rangsa nangaigen. Tekna mangmangdeba 100-rangsa nangaigen mo. Na·song iako order ka·emna ra·angbo dokanchi, dokanchi ra·angemna, mechanic-rangchi ra·angemna na·song iako tekaibo ripengrang ne. Na·song bisongni display-ko tekangode nang·kode 3000 ra·gen, 3500. Haida sakobarangde 4000-ba ra·naba donga mo. Aro bisongde iani damko aganode, first-o aganchengode 3700-rang agangen, 500-rang agangen. Indiba iakode indake nangja, ia 2400-an man·a mo. Indakemna, iara maidakba Redmi Note 4. Ia Redmi Note 4-ni old model ian. Ianikode 2000 man·aia. Deming iara Redmi Note 7 Pro. Ia Redmi Note 7 Pro-nikoba 2400 man·aia. Deming ia Redmi Note 10-nikoba 2400 man·aia mo. Ian dake na·song check ka·chengbo ripengrang ne. Ong·jaode an·tangtangan order ka·emna mechanic-chi check ka·na gita, check ka·na ong·ja, tekna gita ra·angaibo ne, order ka·na man·a, order ka·eming ra·angbo. Deming ia Redmi Note 9, ia Redmi Note 9-ni Pro ong·ja, Max ong·ja, kali 9 mangmang ne, Redmi Note 9-nikoba iakoban 2400-san. Ian dake na·song check ka·na man·gen. Degimina ian, iara Redmi 9 Power. Iaban 2400-san. Aro battery, ia battery-rang change ka·oba na·song ianiko original price-ko nibo ia battery-koba anga joatgen. Battery-ba nibo ia 1300, 1300-angan man·aia mo original-kon. Ian original ong·a. Ia na·song nikenga The Black Store original mo. Ian 3750 mAh. mAh-ni kri ong·gen battery-de mo dam rakaia. Ian dake na·song check ka·na man·gen ne. Demna da·ororode ian Redmi-rangko, Redmi phone-rangko jakkalba bang·bata ne. Dema da·o Realme-nikoba mesoatgen na·songna. Realme-nikoba jakkalgipa bang·a. Realme phone-koba mo. Demna Realme. Ia Realme display mo. Realme display original. Ian dake na·song search ka·e nibo. Ia mo Realme-nikoba anga mesoatenga na·songna. Da·ororode Realme, Redmi, Tecno, Honor inggiparangko jakkalbata bang·batan. Maina ua on·tia dam kome kal·a mo. An·ching gita dongpagijakbarangde dam rakaniko jakkalna man·paja. Demna sostarangko an·ching jakkalna nangaia mo. Demna ia Realme-niko na·song niatenga. Realme-niba nibo ia 2600. Ia Realme 6. Iade phone-ba dam ong·kala. Demna maibaba dam ong·a, dam ong·kalenga mo. 2600 ne. Degimina iara maini Realme 5. Realme 5-ni 1800 ong·gnok. Dake na·song check ka·na man·gen. Realme 7, Realme 6. Bang·a ripengrang nibo dingtang dingtang ia Realme 1. Iade skang old model, iara Realme, iarangde maibasajok. Degimina ia Realme 7 mo. Ian dake na·song check ka·chengbo ripengrang ne. Pangnan na·song check ka·chengesa dokanchi re·angbo ong·jaode na·song an·tangtang order ka·emna display-ko ra·angbo gitalko. Iako teke on·atpabo neming tekmangmangni tangkako game i·baibo ripengrang ne. Dake dakna man·gen. Ian dake na·song check ka·chenge ra·angbo ripengrang ne. Dema Realme 3 Pro iaban, ia Realme 2 Pro, ianiban 2400. Jegita phone namaniba, jegita phone ga·sugipaniba dam rakaniba ong·bona, batbegipan 2400, 500-san ong·aigen, batbegipa 3000 ne. Na·songna haida phone namarangna phone dam rakanirang ong·ani gimin mechanic-rang tol·e aganaba donga. Ianikode 5000 nanggen, 10000 nanggen, iarang tol·naba donga mo. Tol·an tol·aia, bang·batan, bang·batakon togiaia. Indakemina na·song an·tangtang dake check ka·bo, ong·jaode nanganode an·tangtang order ka·emina ra·angeming na·song tekatbo ripengrang ne, tekmangmangna battery-koba dake order ka·na man·a, extra display-koba order ka·na man·a. Nemna pin, SIM tekchakgipa, SIM case ba tray, SIM tray-koba order ka·na man·aia ripengrang ne, gimikaniko order ka·na man·aia. Indegimna ripengrang, anga da·alde iani gimin on·tisa indigen golpo aganesa, golpo gitasan, nang·na mesokatasan ong·aia ripengrang ne. Indegimna na·song video-ko maikai nika, namnikgenchim ong·ode like aro subscribe ka·e donangpachina, gitalrang re·bagenchim ong·ode mo, indegim gitchamrangba like ka·pachina, comment ka·bo, sawarang nia, sawa nija ma·sija, comment ka'bo, like ka·bo mo. Indegimna anga mikkangchiba indakgipa video-rangko ra·bae on·gen na·songna, subscribe ka·e donbo, jerakode angni video-ko niksona man·a gita. Indegim ia video-ko iano dontongainok, and bye bye.